မိတို့အထုံနေရတဲ့သတိပဋ္ဌာန်တရားအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးဖြစ်ရေးအတွက်အခြေခံကစပြီးတော့လိုအပ်တဲ့အချက်အလက်တွေဟောဒီတဖြည်းဖြည်းပြောလာတာတော်တော်လေးတော့အချိန်ကြာရောက်တော့ပါပြီမမသားသားနဲ့သင်ကြားတဲ့အတိုင်းတိတိကျကျလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီနေ့တဲ့ဒီနေ့အမျိုးအစားကောင်းတဲ့ပฏิပဒါနေဖြစ်လာမှာပါတတိတွေဖြစ်လာမှာပါဒီနည်းနဲ့ပဲအချိန်နေတက်လာရင်အကောင်းဆုံးပေါ့ဒီမျိုးအစားအကောင်းဆုံးတတိပဒါဖြစ်သွားဖို့တော့သိကြပါတယ်အထူးသဖြင့်တော့အနုဇပမာဒလေးတော့ပြည့်ရအောင်အနုဇပမာဒနေရာမှာအနုဇအပမာဒကွက်စီပေါ့ကွက်စီခင်အောင်ကွက်လာမရှိရအောင်လို့ပေါ့လေလုပ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့ကိလေသာဝင်ပေါက်ဆိုတာမရှိတော့ကိလေသာနှောက်ချက်မပြေဘူးဆိုရင်စိတ်ဟာသက်သာနေတာပဲညဉ့်ညမ်းမှုတွေလည်းမရှိပဲနဲ့ဖြူစင်းနေတော့တာပဲဖြူစင်းမှုလေးအစင်းစိတ်ရသွားရင်နောက်တကယ်ပြေဝတဲ့ဖြူစင်းတဲ့စိတ်ဓာတ်ပေါ်ပေါက်လာတဲ့အခါမှာတကယ်ချမ်းသာငြိမ်းချမ်းတဲ့ချမ်းသာတွေ့ဖို့တော့သိကြပါလေတခဏလေးငြိမ်းချမ်းတဲ့ချမ်းသာတွေ့ဖို့ရအတွက်ခြေပိုင်းကပေါ့ခြေကံကစပြီးတော့ပြင်ဆင်မှုအမျိုးမျိုးကြိုးစားမှုအမျိုးမျိုးကြောင်းလဲမှုအမျိုးမျိုးတွေနဲ့ပေါ့လေပြုပြင်ကြောင်းလဲပြီးတော့ပေးလို့ချိန်ပိုင်းလေးတွေပေါ့လေတန့်စင်နေမှအချိန်ကြီးတန့်စင်မှုရနိုင်ပါအချိန်ပိုင်းမတန့်စင်လို့ရှိရင်အချိန်ကြီးတန့်စင်မှုရနိုင်ဘူးအချိန်ပိုင်းငြိမ်းချမ်းမှုတွေရနေပါမှအချိန်ကြီးငြိမ်းချမ်းမှုရနိုင်ပါတယ်ဒီတော့အမဂ္ဂဉ္ဇရှိတဲ့အချိန်ကြီးငြိမ်းချမ်းမှုရလို့သူဟာယုံနဲ့ပြင်းနေတော့အဲ့ဒီအချိန်ကြီးငြိမ်းချမ်းမှုတော့မရသေးပါဘူးချိန်ပိုင်းလေးငြိမ်းချမ်းမှုရအောင်သူ့ရဆောင်းရပွားရတိုးပွားအောင်လုပ်ရမယ်များအောင်လည်းအချိန်ကောင်းအောင်လည်းလုပ်အောင်ပါအဲ့လိုအချိန်ကောင်းလာပါမှမျိုးစားကောင်းတဲ့တတိဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါမလို့ဘုန်းကြီးများကနည်းနည်းလေးပြင်ပန်းခံပြီးတော့သာဓုနဲ့လက်တွေတစ်ခုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းလေးပေါ့ပြောဆိုညွှန်ကြားပြီးတော့ယောဂီများကိုတရားနဲ့အကူအညီပေးနေပါတယ်Sharo says he has been giving discourse to the yogis from the basics so far to be able, so that yogis are able to practice Satipatthana to the best quality. So that if they are able to practice in accordance with the instructions and guidance given, they are bound to progress on the path day by day with good quality mindfulness, sati. Then you'll be able to build up momentum to the best quality of sati, of satipatthana. Especially not to allow the subtle form of pamada, heedlessness, to arise in a stream of consciousness. Instead, to be able to become heedful even in a subtle way,
without giving any gap, to allow kilesas to enter your stream of consciousness. Then you are bound to be relieved of impurities. Your mind will become purer and purer, progressing towards the fulfillment of purity, to the full purity. In order to, then you are sure to realize the blissful peace. Now, in order to realize this blissful peace, you have to fulfill the prerequisites. That is the 4 Anna practices. You have to practice strive in order to realize the part-time purity. Only when you gain part-time purity, you will be able to gain full-time purity. If there is no part-time purity, there cannot be any full-time purity. And you have to also gain part-time peace in order to gain full-time peace. So whoever wishes to gain this assured peace, blissful peace, will strive to the best of their quality, to the best of their ability. Of course, they will not gain this peace all at once. They will have to accumulate this part-time, partial peace and partial purity. Then build up momentum, develop, try to progress. Then only they will be able to realize good quality mindfulness. For that, towards that goal, CRO has taken pains to help you with discourses, with the Dhamma talks, describing both from the theoretical and practical aspects. Buddha Nyaswara the Anusa Pamara ne Nusa Pamara go Ni Mu ne Priya Mu ne New Jabon li Shin Jabon li ha Sula China sia kaung ba leနောက်ထပ်5မျိုးနဲ့ပမာဒအပမာဒဖြစ်ပုံလေးဆက်လက်ပြီးတော့ပြောဖို့လိုနေပါသေးတယ်အဲဒါကတော့အနာစေဝနာကုသလနာဓမ္မနာဘာဝနာယအနာစေဝနာပမာဒောဒီကင်ကောင်းကျိုးရအခုလိုအစစ်မြင့်တဲ့ကုသိုလ်တရားတွေဘာဝနာကုသိုလ်တရားတွေပွားစီဖို့ရအတွက်များကြီးစုနေဆောင်းပြီးပွားအောင်တိုးအောင်ပေါ့ညာအောင်ပြုလုပ်နေကြတာပဲအဲဒီပြုလုပ်ဖို့ရပွားဖို့ရအတွက်ပေါ့အနာစေဝနာတဲ့မမီဝဲခြင်းမမီဝဲခြင်းဒီပမာတော့မိလျော့ပော့ဆမိလျော့ပော့တာပြက်ွက်လေးချင်းတစ်မျိုးပါပဲလို့ဆိုပါတယ်အာစီဝနာဆိုတာကမိဝဲအနာစီဝနာဆိုတာမမိဝဲတာပါမိဝဲတယ်ဆိုတာကတော့သုံးဆောင်တဲ့အရာကိုသုံးဆောင်တဲ့သဘောပါပဲနေ့စဉ်စားတဲ့အစားအစာတွေညီဝဲသုံးဆောင်ရတယ်ဒါမှအစားအစာတွေကသစ္ဆောင်တခေါ်တဲ့ဗီတာမင်တွေရနေမှာပါလိုအပ်လို့ရှိရင်အထူးဖော်ဆက်ထားတဲ့ဗီတာဆုံးကဗီတာမင်ဆုံးညီဝဲရပါတယ်ဒါတော့ရေတန့်နေလဲတောင်းရပါတယ်ဒီကောင်းလေတန့်နေလဲရှူချက်ရပါတယ်ဒါကြီးကပြီးဝဲနေတာပါပဲ
So this is a I look you way at the last. Happy would do it. In Ari, you would do it. In Ari, Pibi, Koma Tonga and Kuga Ari County Jamapule, you see. Ari Pilama, Kuga, Tonga and Kuga, Kauna. There are you by say, look at the Kona Peter so well. That's on that so what. There are the Pongma, he will be named Mamma. Don't sound name Mamma. Go there for was that a dear. Just not be the yoke on him. Was that sort of Palidu? You are Saya, Saya, a sea, a series was a series with the Oza cover. Two Maga, two got 10 years. Santati, she 10 years, Santati, she was two for Saturday series, you wear a car. Didi Dada, you got it. Young little Yogi. So you need inside a thousand ship. What's that? Mia a seven ship. Tuesday for Saturday, silver ship. Kurema Yogavi, so she Ediga Yashi, what's that? They had 10 million, 20 zero. You did the Yutani body, the Kissiro. Kurema was that young kid, Harajam kid, Arazu, to which I young in Ari, London, Sansan, young mamma, like that. Take by my level, or that he take me over. Or that I take me the whole tell it to the way out there as well. But he did tell me out. Give you our tema. My people want to do nothing and not tell me out. Tell me to the sea. Take by saying I never 650 what. Tell me the other do it. Damoza, they are all that he would say, Yoga to the sea. Ari le chi da tapare taw naw tin le chit da tapare do ma edi kha ma ton na a ne khu kan ari le be thu thu cha cha ji pyaung lwe la do da ba di do edi lo achhe ni phit ya aungအခုလိုจิตတိုင်းမှာရှိသတိယူစောင့်ဖို့အစဉ်ထားဆိုတဲ့ထက်တန်းစာသတိသဘာဝနာတရားကိုလိုအပ်တဲ့ဟာရလို့လိုအပ်တဲ့ဆေးလို့ပေါ့လေညှိဝဲရပါတယ်မမှီဝဲဘူးပြတ်တော့မှီဝဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါအနုစပမာဒဖြစ်ပြီးတော့စစ်ဆက်မပြတ်ပေါ့လေညှိဝဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အနုစအပမာဒဖြစ်တာပါပဲဒီတော့ဘယ်အချိန်ညှိဝဲရမလဲလို့ဆိုတော့အစားစားတော့တနေ့နှစ်ထပ်ဆိုနှစ်ထပ်သုံးထပ်ဆိုသုံးထပ်သတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်ဆေးဆိုလို့ရှိရင်လည်းတနေ့ဘယ်နှချိန်ခေပတ်လက်အောင်စားဟုတ်ပါအခုဒီဟာကတော့စက္ကန့်နိုင်မလတ်ပေါ့လေဓမ္မဆေးကိုလက်ပေါအောင်စားပါတယ်နားခြင်းမရှိပါဘူးအားခြင်းမရှိပါဘူးကိုကနားခြင်းလို့နားလို့ရှိရင်လည်းကိလေသာတော့မနာဘူးကိလေသာတော့ဝင်နေတာပဲဓမ္မအဲတော့ကိလေသာဝင်မခုံကြရအောင်ဆိုပြီးတော့စိတ်ဆက်မပြတ်ကိုပဲရှုမှတ်နိုင်ပါမှတန်ရကြပါတယ် It is quite satisfying that the Buddha has given the methods in connection with
the subtle form of apamada and pamada to teach the devotees, to give guidance. So there are 5 more things to be said about pamada and apamada. Now, in the practice of the high-level discipline of bhavana, kusala, skillful deeds of mind development, you got to accumulate skillfulness, wholesome deeds, develop them, enhance them, uplift them. If you don't do that, then you are said to be anasevana, that is not consuming, that is a literal rendering, which amounts to pamada, heedlessness. The reverse of that is asevana, that's consuming or using what should be used. Asevana. Asevana. Consuming what should be consumed, using what should be used. Like using or consuming daily food or daily nutriments. If you take food, you are consuming the required nutriments for your strength and health. Sometimes, if necessary, you got to use vitamins and minerals in order to supplement the nutriments, and take pure drinks, good drinks, breathe fresh air and so on. In this way, you consume good things, wholesome things. Why do you consume that? To satisfy your thirst or hunger, and also to enhance your energy, so that you'll be able to be fulfilled with stamina. You will come to possess stamina for the power of resisting and repelling, and also to be healthy. This is most important. Only when you have enough energy, you will be able to repel or resist. Repel diseases, or be able to build up resistance against the diseases, certain diseases. So, in order to strengthen your physical body, you got to consume nutriments, vitamins, and so on. And this in Pali is known as oja, that is nutriments, which are effective and powerful. Some medicines which are specially prepared are also very effective and powerful. So, when you take ordinary food, daily food, or oja, nutriments, or medicines, you got to take it so that it goes right into your body, because they are very effective, leading to new materialities. They develop new materialities, fresh materialities, pure materialities. Aharaja, rupa, food produced materiality, so that you become fresh and strong. So too with the spiritual nutriments. We're talking about material nutriments. Now we come to the spiritual nutriments. With the spiritual nutriments also, you got to consume it, you got to take it, so that it goes right into your body, right into you, with full heart and soul, heartily, not half-heartedly. Fully, not partially. Only when you consume this, only when you practice this, you'll be able to realize strength, mental strength in this case. This is Dhamma Oja, spiritual nutriments. Nutriments of the Dhamma. Only when it goes into the mind, your mind will become energized. Then you'll be able to possess stamina, with the power of repelling, with the power of resistance.
So in order to reach the stage, you got to guard yourself with vigilant mindfulness, with the practice of the high level discipline of the way of mindfulness, like taking material nutriments and material medicines, like consuming them. If you don't consume them, if you don't take them, then you are said to be heedless in a very subtle way, and if you take it continuously without gap, then you are said to be heedful in a very subtle way. So as for the food, material food, you take 2 or 3 times, as the case may be, regularly, daily. Sometimes they are supplemented with medicines, vitamins and so on, if necessary. Regularly, 2 times or 3 times a day. But in the case of this spiritual nutriments, you've got to consume it every second, every moment of the practice. This is Dhamma medicine. There's no time for resting, no time for resting and space out. You have to do it continuously, without gap. Otherwise, if you rest, if your body rests, kilesas will not rest. They will enter your stream of consciousness. They will invade you as soon as you take rest. So, as not to allow these kilesas to enter your stream of consciousness and invade you, you should practice continuously. ခဏကိုမှာအာဟာရလိုအပ်တယ်ဆိုတာလူတိုင်းသိကြပါလားဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီအာဟာရကအစာကြေယုံမျှလောက်တာဆိုရင်တတိရှိတဲ့အာဟာရစာကြေယုံပဲရပါပဲသက်ဆုံးတာမရှိသလောက်ဖြစ်နေရှိဘူးလို့နည်းနည်းပါပါလေးဆိုတော့မလုံးတော့ဘူးတော်တော်လေးဩဇာတပါတဲ့အစာလည်းရှိပါတယ်ဒီဩဇာတအပြည့်ပါတဲ့အစာလည်းရှိပါတယ်ဗီတာသုံးပါဗီတာမင် A ဗီတာမင် B ဗီတာမင် C D E စသည်ပါလေဒါမျိုးတွေပေါ့ခန္ဓာကိုယ်မှာတကယ်လိုအပ်တဲ့သက်ဆုံးတတ်ပြီးချို့တယ်လို့ရှိရင်ယောဂလည်းပဲတမျိုးမျိုးတော့ဖြစ်တတ်တာပါပဲဒီယောဂဖြစ်ရတာဟာဒီဓာတ်လိုဆိုတာပါလေကျွမ်းကျင်တဲ့စိတ်ပါတကူတွေကပြောကြပါတယ်ဒါလိုအပ်တဲ့ဓာတ်တွေပါလေအာဟာရဖြည့်ပြရတာအထူးသဖြင့်ပေါ်တတ်တဲ့ဖြည့်ရတယ်ပြီးတော့ဖြည့်ပြရပါတယ်ဒါမှကိုယ်ထဲမှာလိုအပ်တဲ့ဩဇာပြည့်ဝတဲ့သက်ဆုံးတတ်တွေရောက်သွားမှဆရာယောဂါတွေကိုလည်းပဲကာကွယ်ထားတယ်စိတ်ရှင်မှလည်းပဲဒီတိုင်းပဲဆရာစိတ်သွမ်းအားတွေပေါ့လေဩဇာတော်နဲ့တူးတဲ့စိတ်သွမ်းအားတွေချိုးတယ်နေလို့ရှိတယ်ချိုးတဲ့ဘက်ကလူတဲ့ဘက်ကပေါ့လေအနောက်ချက်ဖြစ်တာလေဥပမာဖြင့်တတ္တတရားလူတယ်တတ္တတရားလူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မတရာမှုကဝင်လာတာဒီလိုကြည့်ဖို့တတ္တတရားမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အရှင်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါမယုံကြည်ဘူးကလည်းအရှင်းမယုံကြည်ဘူးနည်းနည်းလေးမယုံတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒါတွေကတတ္တတရားလည်းလာတာပါပဲနည်းနည်းတော့ယုံတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းတော့ခုနမယုံကြည်ဘူးကတော့ပြင်းပါတယ်အပြည့်အဝယုံတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မယုံကြည်ဘူးကအရှင်းမရှိတော့ဒီတော့ယုံကြည်မှုစွမ်းအားလေးတွေမွေးပေးရတာဒါသိယူရှိပါတယ်အထူးသဖြင့်အခုလိုသတိပ္ပံဘာဝနာတရားအထုတ်တဲ့အခါစိတ်စင်ကြယ်မှုကစအကျိုး9မျိုးတော့ရတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဘကရဲ့ရှိတဲ့သိကြတဲ့အကျိုးတွေရတယ်ဆိုတာပေါ့လေဒါဒီလေးလာပြီးတော့ယုံကြည်ချက်ကြပါလေဒါကစရပါပါ
ဒါတော့အဲ့ဒီယုံကြည်ချက်ကလည်းပဲနိုးလာတဲ့ယုံကြည်ချက်လောက်ပဲရှိပါသေးတယ်သူတယောက်အိပ်ပျော်နေတဲ့အခါမှာနိုးသွားလို့နှိုးပြီးတဲ့သဘောပါနိုးရုံသာနိုးလို့ကတော့အလုံးမဖြစ်ပါဘူးသူလုပ်ငန်းခွင်ရောက်တဲ့အထိအဖို့ရပါတယ်သို့မဟုတ်လို့ရှိရင်တော့ပြန်ပြီးတော့အိပ်ပျော်သွားနိုင်ပါတယ်တော့သိဆုံးမဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်တော့တခဏချင်းပဲကိုယ့်အရာကိုဝင်ပြီးတော့ပြန်ပြောသွားတာပဲအဲလုပ်ငန်းတွေချုပ်တဲ့ခုလာပဲလုပ်ငန်းမရှိတော့အကျိုးကလည်းမရဘူးပေါ့ဒီတော့နိုးလာပြီဆိုလို့ရှိရင်နိုးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လုပ်ငန်းကိုအရောက်ဖို့ရတယ်ထို့အတူပဲတရားလာပြီးရဆွေးနွေးပြီးလို့ရှိရင်ဒီနိုးနေတဲ့တတ္တတရားကိုအလုံးနဲ့ပြည့်စုံထူထောင်ပြီးကြိုးစားရပါတယ်ဝိရိယအားလိုးလာပါပြီဒါလည်းထည့်ပြရပါတယ်ကိုယ်တိုင်းအာရုံမလွတ်တမ်းမှတ်နိုင်ဖို့ရာအတွက်ပုံမှန်အားစိုက်ဖို့ပုံမှန်ရဲဖို့ခက်ခဲတဲ့ကျုံးလာလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအားကိုနည်းနည်းပြည့်တင်ပေးတာပါခက်ခဲရကျော်သွားတဲ့အထိအစစ်စစ်မှန်းထားတဲ့ပန်းတိုင်ရောက်တဲ့အထိပါလေဝိရိယအချိန်ကြီးပြည့်တင်ပေးရမယ်အဲ့ဒီအားကြီးဖြည့်စွမ်းရမယ်ခန္ဓာကိုယ်မှာအသာပြေယုံမှညအသာသာယုံလည်းမလုံလောက်ပါဘူးဩဇာတအပြည့်ဝပါတဲ့အစာကိုစားရပါတယ်အဲတော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာလည်းပဲဩဇာတအပြည့်ပါတဲ့သွမ်းအားတွေပါတဲ့ဓာတ်တွေထည့်ပြရပါတယ်တခါတည်းတပြုံနဲ့သွန်လောက်ထည့်လို့မရပါဘူးတပြေးထည့်ရပါတယ်ဟုတ်ပါပဲအဲ့ဒါလိုအလုံးနဲ့ပြုစုပြုထောင်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ပုံမှန်အားဆိုင်မှုအစဉ်တိုးကျိုးပါအားဆိုင်မှုစိတ်စိတ်ကျိုးပါအားဆိုင်မှုဖြစ်တာတတိယလည်းဖြစ်လာပြီပုံမှန်တတိဖြစ်လာပြီအားတွေဝင်လာပြီခုနအာဟာရထဲမှာပါတဲ့ဩဇာဓာတ်လိုဟာမျိုးတွေပေါ့ဝင်လာပြီဆိုတော့ထက်တဲ့တန်တန်ကြောင်းညက်စိုက်ပြီးစိုက်တလောက်ဆွဲပြရတဲ့တတိလည်းပဲဖြစ်လာတာပါပဲဒီအားဆိုင်မှုဝိရိယတစ်ချက်ဖြစ်လိုက်လို့ရှိရင်တတိယလည်းတစ်ချက်ဖြစ်သွားတာပဲဝိရိယကအချိန်ပေါင်း10ချိန်ဖြစ်လို့ရှိရင်တတိယလည်း10ချိန်ဖြစ်လာတာ10မိနစ်လောက်ဝိရိယကဆက်ဖြစ်နေလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း60တတိယလည်းအချိန်ပေါင်း60ဖြစ်လာတာပဲတတိသူဖြစ်ဖို့မလိုဘူးလို့အားဆိုင်ဖို့ပဲဒါပဲအရေးကြီးပုံမှန်အားဆိုင်ရေးအတွက်တဲ့အောင်အားဆိုင်ရေးအတွက်ဇာသဘောလေးရတယ်ဒီထဲပါရပါလိမ့်မယ်ဒါတော့ဆွေးမြဲစွာရှုမိပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီစိတ်ပဲပြေးမလဲဆွေးမြဲစွာရှုမိအာယုမှာကတ်နေတော့တာပဲစိုက်ကြနေတော့တာပဲသမာဓိစွမ်းအားလည်းဖြစ်တော့တာပဲအဲ့လိုသမာဓိစွမ်းအားလေးတွေဖြစ်ပါများလို့အားပြည့်လာလို့ရှိရင်သူစိုက်မိရအာယုပြီးတော့တာပဲဟောင်းတဲ့ပုံမှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြသွားရင်တောက်တဲ့ပုံမှာစိတ်ကလေးစိတ်ရတောင်းတာတွေတင်းတာတွေလှုပ်တာတွေရွေ့တာတွေဒါတွေသိလာပိန်တဲ့ပုံမှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြတော့လို့ရှိရင်လည်းရော့သွားတာတွေငြိမ်ကျသွားတဲ့လှုပ်တာတွေဒါတွေသိလာအခြားခြားပေါ်ရအောင်ဒီမှာပေါ်တိုင်းအစိုက်ပြီးတော့ဆွေးမဲ့ဆိုတာရှူတိုင်းပေါ့စိုက်ကြတယ်စိတ်ကြတယ်မှာအဲ့ဒီသဘောလေးကိုရှိနေတာပဲအဲ့ဒါကတော့ဓမ္မောဇအစစ်ပါတရားဩဇာပေါ့လေတရားဩဇာလေးတွေပေါ့လေစိတ်ဝင်သွားတာအမှန်ထက်အမှန်နဲ့စွန့်ရင်တတ်ရှိတယ်မှာတပြေးပြီးဒီလိုပဲထည့်ပေးရတာပဲဒီမှာစိတ်ကနေမလားထည့်ပေးရတာထည့်ပြီးတဲ့အခါကျတော့တစ်ချိန်နဲ့တွေ့ကြည့်လို့တော့ဘာမှအရာမရောက်ဘူးလို့အချိန်ပေါင်းများပြီဆိုလို့ရှိရင်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဟာအားချင်းကဆက်ဆက်သွားတဲ့အခါကျတော့အမှန်ထူးခြားတဲ့အားကြီးဖြစ်လာတာအဲ့ဒါဒီကိုဘုမပါဠိလိုကတော့ဗလလို့ခေါ်ပါတယ်ဗလသွမ်းအားကြီးအတိညာဏ်ဖြစ်လာလို့ရှိရင်အလုံးနဲ့ပြုစုပြောထောင်ပေးလိုက်တော့ဒီတတ္တတရားဟာအတွေ့ရှိသွားပြီသိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်တွေ့ပဲလက်ခံလာတာပဲဟုတ်တယ်ဒါမှန်တယ်ဒါပါလေအတည်ပြုလာတာပဲတ
ကယ်အငိမ့်တာစိတ်တွေ့သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တိတ်ကိုဟုတ်တာပဲဆိုတာပေါ့လေဆုံးဖြတ်ချက်ကိုကြာတော့တာပဲဓမ္မမတုံ့လို့ဆုံးဖြတ်ချက်ကြာတော့တာပဲဓမ္မအဲ့ဒါလို့သွန်အားတွေဖြစ်တဲ့အထိအခုလိုသတိစာဘာဝနာတရားကြီးစိတ်တိုင်းမှာသူသတိကြီးစောင့်ဖို့သင်ထားတဲ့အတိုင်းစက္ကန့်တိုင်းမှာလားကြိုးစားရပါတယ်ကြိုးစားမြင်ရှိမှရပါတယ်ရှိမှတိုင်းဟာဝိရိယအားတွေဝင်လာမယ်တတိအားဝင်လာမယ်သမာဓိအားဝင်လာမယ်အဲ့ဒါဒီအားကောင်းလို့ရှိရင်ပညာအားပါဝင်လာမယ်နောက်ယုံကြည်အားကလည်းပဲထုတ်တယ်မှလည်းဆိုတော့လက်ကအတည်ပြုတဲ့ဟာလည်းဝင်လာတော့တာပါပဲဒီနည်းနဲ့ပဲရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာကအာဟာရပြည့်တင်းတဲ့အစာတွေဝဇ္ဇတာများတဲ့အစာတွေစားလို့ကိုယ်ထဲမှာရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ရုပ်တည်တွေဝါချိုးတဲ့ရုပ်တွေကျမ်းမာတဲ့ရုပ်တွေတောင့်တင်းတဲ့ရုပ်တွေအားကောင်းတဲ့ရုပ်တွေပေါ့လေလန်းဆန်းတဲ့ရုပ်တွေဖြစ်တယ်လို့ပေါ့လေစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကလည်းပဲသမဏထူးရတဲ့ဝါချိုးတဲ့ချမ်းသာတဲ့ကျမ်းမာတဲ့တန်ရှင်းတဲ့လန်းဆန်းတဲ့စိတ်တွေဟာတစ်ချိန်လုံးတစ်ခါဖြစ်လာတော့တာပဲဟောင်းဝယ်ကောင်းတော့ဖြစ်လာတာပါပဲအဲ့ဒါလေးကိုနှိုင်းရှင်းတဲ့ကြည့်လို့လိုပါတယ်Everyone knows that body needs ahara, nutriments, food or nutriments. Because ahara has ability, has a very powerful. It's very effective. Of course, if you do not take it heartily, then you will not be able to realize the benefit of this ahara. You must take food which is really nutritious. If you take food which is not nutritious, then you will not realize the benefit of this food. So only when the food has full nutriments, sometimes supplemented with multivitamins like your Centrum, Silver Brand, which is supposed to be most effective, according to my knowledge. So if you take that, supplement your food with vitamins, you're bound to become very strong and healthy. So if your body can consume such things, then you'll be free of diseases in general. So if you are deficient in certain vitamins or elements, then the doctors will say you must take this or that. They will prescribe special medicines in order to supplement that. Then you will get the required nutriments to be able to resist against the certain diseases, respective diseases. So too with the mental aspect. You need special nutriments, spiritual nutriments. If you are deficient in spiritual nutriment, your mind will be weak instead of being strong, and instead of possessing the resistance power. For instance, let's take Saddha, faith and confidence. If you need this particular spiritual nutriment, Saddha, then you will not believe in anything, you will not trust anything, there will be no faith and confidence in your practice of the teacher and so on. If you have very small quantity of Saddha, faith, then you'll be also half-hearted. Sometimes you believe it, sometimes you don't. Half-hearted belief, half-hearted faith and confidence, half-hearted Saddha. Only when you have full faith, then you'll be able to believe. So you need a special spiritual nutriment
in this case saddha. You got to develop it. Faith and confidence, first of all, faith and confidence in the benefits of Satipatthana practice, which are 7 in number, beginning with the benefit of the purity of the mind. It has been given assured benefits as assured by the Buddha. So studying them, knowing it, your faith and confidence, your saddha begins at this stage. Now at this stage you are just awakening. Your saddha is said to be awakened. You're waking up the saddha. Like waking up a person, like your wake up call in the morning. You are reeling on the bed, rolling left and right. You are not getting up as yet, or soon after hearing the call. So also, waking up is just waking up. Not enough to send you to work or to send you to the retreat or to the center, to the meditation center. So just waking up is not enough. If you don't develop this saddha with the practice, then you will crash out again. You will go back to sleep. So you will not realize the benefit of your saddha. So this saddha has not only awakened the saddha has got to be developed and enhanced with the practice, so that you realize, you gain the benefit of the saddha. So too, when you are listening to the Dhamma, you are awakening. You're waking up the saddha. Your saddha is said to be awakened, and you got to develop this saddha with the application of energy, viriya. Viriya becomes necessary at this stage to note every arising object without missing. First of all, you apply initial launching energy. This is the first stage energy. To note every arising object. Then after sitting for some time, you may feel very uncomfortable, painful. Then you need another stage of rocket, your viriya rocket, in order to overcome the difficulties, the difficult situation, pain, and so on. Later, the third stage of viriya, stepping up this viriya in order to reach the goal. So these are the 3 stages of viriya you got to exert in order to develop and enhance your saddha after it has been awakened. When you're taking food, just satisfying your thirst or hunger is not necessary. You should consume real nutriments, complete nutriments. Otherwise you will not gain physical strength. So too with the mental aspect. You must take the spiritual nutriment or Dhamma oja fully. Of course, first, gradually, you won't be able to get the strength like a super person all at once. You got to do it gradually, and develop your saddha with the practice, with the exertion of energy. First the initial launching energy, and then the second stage of energy, and then the third stage to reach the final goal. Then there will be mindfulness activated, because you have become energized, because the spiritual nutriments have gone into your mind. Now as you exert your energy, you are about to sustain your mindfulness. As much as your mindfulness is sustained, for 1 minute
if you are able to apply virya at the rate of 1 moment of mindfulness per second, there will be 60 moments of mindfulness arising. That is the result of the energy. Now when you are applying this energy to note the arising object, jhanic powers are also involved, like taking an aim at the object to be noted. So with the sustained virya, there will be sustained mindfulness, so that the mind will not go anywhere. There will be no distraction or restlessness. Instead, that noting mind will fall calm and collected on the object noted, so that you become powerful, your concentration will become very powerful. And as you fulfill your energy of concentration power, you will be able to know things in their true nature, the realities, the ultimate realities. For instance, when you are noting rising, your noting mind will fall on the stiffness, the sabhavas, essential qualities such as stiffness, tension, movement, and so on, heat, cold, and so on. When you are noting, when you are watching rising of the abdomen, and when you observe falling, your noting mind will fall on the essential qualities such as movement, relaxation, heat, cold, and so on. Same thing goes with other objects noted. As much as you exert energy, you are bound to see things in their true nature. So this is the real Dhamma Oja, real spiritual nutriment, so that your mind will become very effective and powerful, because you are consuming, applying this spiritual nutriment fully. Every second of the practice, every moment of the practice, without missing. Of course, with 1 moment of mindfulness, you will not be the effect will not be so obvious. Only when you note continuously, after many moments of noting without gap, continuously, will be able to realize the effect of your practice in a very wonderful manner, and such as pala, meaning powers. So it is you can come to acceptance with your own personal experience. You come to definite resolution that to attaining this real peace, that it is correct. You come to an unshakable resolution that such is correct. So this is how you apply the Satipatthana, guarding yourself with vigilant mindfulness every second, every moment of the time, sustaining your mindfulness with the application of virya, leading to activated mindfulness, deepen the concentration and insight. So this is the root cause lies in the saddha, the spiritual nutriment, leading to the result of the practice, as much as in the material, in the body. သာဖို့တောက်ဖို့ပြီးတော့သတ်ရှင်းလက်ဆက်တဲ့လေတွေပုံမှန်ရှုပေးဖို့လိုအပ်တာတွေပေါ့လေပုံမှန်ဆောင်ရွက်တယ်လို့ပေါ့လေသို့သူပဲစိတ်စဉ်မှာလိုအပ်တဲ့ဓမ္မောဇတွေပေါ့လေဖြည်းဖြည်းထည့်သွင်းပေးရပါတယ်အဲ့လိုထည့်သွင်းရမှာရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာကဩဇာတတိထည့်သွင်းရမှာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာထည့်သွင်းရမှာရောဆန့်ကျင်ဘက်မတည့်တဲ့ဟာကြီးမတည့်မှန်းသိပြီးတော့အန္တရာယ်ကြီးတတ်တဲ့ဟာကြီးပဲဆိုတော့ဒါကိုရှောင်ရှားတတ်ဖို့လည်းရည်ကြီးပါတယ်မရှောင်နိုင်လို့ရှိရင်တော့ဩဇာတစားရဆိုမနှက်ပါဘူးသိစားရဆိုလည်းမနှက်ပါဘူးရှောင်နေတာရှောင်ရပါလေတော့ဒါတော့ဗီတာမင်သုံးပါတဲ့ဆေးတွေပေါ့လေ
ယောဂပြောက်စီတတ်တဲ့စီးညီဝဲနေတော့တချို့အစားအစာတွေကညီဝဲလိုက်တဲ့ဆေးကိုစွန့်ရည်တတ်တွေကိုပြည့်ပြည့်စီတတ်တဲ့မကောင်းတဲ့တတ်ဆိုတာရှိပါတယ်ပြီးတော့ဆရာဝန်ကရှောင်နေတာရှောင်ပါဆိုတာပေါ့ဒါတွေကြားရပါတယ်အဲတော့ယောဂပြောက်ကြီးအလေးထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ယောဂတိုးမှာကိုယွန်းတတ်ကြောက်တတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီလိုတားမြစ်ထားတဲ့အရာတွေကိုယုံကြောက်ပြီးတော့ပေါ့ရှောင်ဖို့လည်းလိုပါတယ်ဒါလိုပါပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာလည်းပဲကိုယ်နှုတ်စိတ်သုံးမျိုးလုံးပေါ့ညင်ညမ်းပြီးတော့အတ္တမရှင်းတဲ့ပေါ့ဒုက္ခဖြစ်တတ်တဲ့အရာတွေဆိုတာဒါတွေရှိပါတယ်ခုနဆွမ်းအားတွေကိုအားနေတဲ့ဆွမ်းအားတွေကိုချက်စီးပြစ်နိုင်တဲ့တရားစုတွေဆိုတာရှိပါတယ်ကွာအဖြစ်သဘောတွေပေါ့ဖြစ်သမားတွေဒါတွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေလည်းနားလည်ထားရပါတယ်နားလည်ပြီးတော့အဲ့ဒါတွေကိုဖြစ်မှာကိုယ်တဏ္ဍာမှာရောက်လာမှလည်းယုံမှုတတ်တဲ့သဘောကြောက်တတ်တဲ့သဘောပေါ့ဒါလေးတွေရှိလို့လေအဲ့ဒါကရှေ့ပိုင်းကတော်တော်လေးများများရှိနေထားရမယ်သောအားနှစ်ခုပါအခုလိုတရားအထုတ်တဲ့ကာလမှာလည်းပဲအဲ့ဒီသောအားတွေအလိုက်တင်ပါနေရပါတယ်အဲ့ဒါကတော့စိတိကလာနဲ့ဥဒ္ဒပဗလပါပဲဒီစိတ်တရားတွေယုံမုန်းတဲ့သောအားဒီစိတ်တရားတွေကြောက်တဲ့သောအားမကောင်းကျိုးတွေရလာ